Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. August shata praw 1 ya lamu kap shata sangan ta, 8 ya shana, ndan Jinghpaw kang shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung gaw hti shana tang madun sa wa na re. Mandalay kawn Manmaw de laknak machyu pala hte hpyen n-gun jat na matu htaw lung wa ai sanghpaw ni hpe KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni Shwigu lahta kaw hkap shingla gasat ai hte, August shata praw 1 ya shani sanghpaw lahkawng hpe gap jahten kau ya lu sai lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. August shata praw 1 ya shani hkying 11 chyen aten daram hta sanghpaw langai hpe gap nna, hkying 1 manit 56 aten hta langai Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw lahkawng hpe gap jahten kau ya lu ai re. July shata 31 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw masum hpe gap jahten kau ya lu ai lam nga sai lam, lit nga salang ni tsun ai re. Ya aten sanghpaw ni gaw Manmaw de matut na lung nga ding yang rai nna, sanghpaw ntsa masha si hkala ai lam nga sai rai tim, marai gade si hkala ai lam nga ai re hpe tup hkrak n chye lu ai majaw matut na sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshem dap gaw Manmaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Sakahka 21 dap de, laknak machyu pala hte hpyen n-gun ni jat lu hkra lam amyu myu hku shakut nga ai rai nna, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni mung zai ladat nga nga hte ninghkap gasat nga ai re. Myen mungdan ting na laknak lang rawt malan hpyen hpung ni zing madu da ai myu ne ni kata na, myu ne 63 hpe Myen hpyen gumshem dap kawngsi kaw na, nhtoi 90 ya laman, hpyen masing ka-up shara masat ndau laika shapraw da ai hpe mu chye lu ai re. 2025 ning August shata praw 1 ya shani kaw na October 31 ya laman hpe hpyen masing ka-up ladaw ngu masat ai lam rai malu ai. Ndai myu ne 63 kata hta Jinghpaw Mungdaw, Kachin State kata, KIO up hkang ginra rai nga ai Sumra Bum, Jahpui, Njang Yang, Shwegu, Sawlaw myu ne ni hpe mung masat shalawm da ai hpe mu chye lu ai re. Ndai hpyen masing ka-up ginra kata, Myen hpyen gumshem dap kaw na lata tut, tek jum up hkang lu na hte tara dawdan hparan hkrang shapraw sa wa lu hkra, ginra madu taimu ni hpe 2800 gawda tara pungma 413 pungma hkoi hka hkoi hte maren, ahkaw ahkang tawk hprut ap ya dat ai ngu nna ndau laika langai laksan mung shapraw da ai re. Ya na zawn laksan masing ni jahkrat wa ai lam gaw, 2025 ning shaning htum maga galaw na hkyen ai gumshem hpyen ra lata poi a matu hkyen shachyip ai mahkyen ni rai nga ai. Ndai Myen hpyen gumshem dap wa a bungli masing ni hta Wunpawng amyu sha ni hte Wunpawng mungdan sha ni shang achya lawm ai lam n galaw na matu hte, nbungli hpyen sadi maja na matu mung, seng ang ai shanglawt asuya kaw na sadi jaw, matsun shana shabra da sai lam nga ai re hpe mung chye lu ai re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya kawn hpaw da ai, Jeyang Lapran Tsang jawng hta August shata praw 1 ya jahpawt, jawng ma kanu kawa sara sara num ni man hkrum hpawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Jawng kata ma ni a hpaji lam hta sara sara num hte kanu kawa ni myit hkrum tagyin dun let, jawm shakut sa wa ga, anhte a kashu kasha ni a hpaji lam grau na tang du hkra galaw sa wa lu na hte, hpaji lam hta grau na rawt jat hkra, jawm lit la sa wa ga nga nna, jawng up sara num kaba kawn shatsam mungga shagai lam nga sai re. Hpawng lamang hta 2024, 2025 hpaji ladaw hta ningtawn ai jawng ma ni hpe lamat jaw shagrau masat masa galaw ai rai nna, hpawng lamang hpe shani shagu woi galaw sa na masing ni mung nga ai lam, matut sagawn chye lu ai re. Jeyang Hpyen Lapran Tsang jawng a hpaji lam hpe grau na rawt jat hkra galaw sa wa na masing ni nga ai rai nna, hpawng lamang hta magam dap, makan dap na saw shaga da ai du salang ni, jawng ma kanu kawa sara sara num ni yawng, hkying mi jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawt hpraw mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.